Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out, nos ta bay ta conversando cu un di e prospectonan grandi di baseball cu nos tin aki na Aruba, cu ta militando den e organisacion di Philadelphia Phillies. Nos ta referiendo na Jandido Tromp. Nos ta corda un par aña atras cu nan a bay campeon, campeon mundial. Awor esaki ta Jandido. Ahí ta na Merca den momentonan aki. Nos ta bay pa un Time Out cortico asina aki nos bin back. Nos ta conversando cu señor Jandido Tromp. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Jandido Tromp, nos prospecto ku ta militando den e organisacion di Philadelphia Phillies. Jandido, bo ta bai pa di dos aña awor aki? No, esaki di bira mi di tres, mi a kaba di dos. Bo a kaba di dos aña. Si bo kompilá bo di dos, bo dos añanan ku bo ta tin, nami den un den un zin kortiku, komo komo a e? Mi ta hopi experiencia awo kinan ku loke mi tata dos aña pasá. Bo sa hopi mas di beisbòl? Mi sa hopi hopi mas. Hopi hopi mas. Hopi kos chikitu. Ku ta determinante dado momento. Awor kinan bo ta bo ta gana den out outfield of infield? Outfield. Straight. Centerfield bo ta gana? Mi ta hunga all around pero ya dor di mi speed mi ta hunga hopi center tambe. Speed. Speed ke men ku nan ta sperando bo ku roba base tambe ta man. Si, esei ta berdad. Mi ta hopi lead off man. Of nan nan kier pa mi subi base hopi. Ok. Pasobra un hit bo por haci un double. Si. Bo por score pa e primera base cu cualkier entre dos. Yes. Asina. Bo ta train special? Bo ta train bo speed special sin apart? Si, si, con mi ruman, mi primo, nos ta train special speed. Si? Pero na Merca? Na Merca no echt, dor cu bo tin hopi wega trae otro. Nan ke bo relax mas tanto posibel pa bo ta top shape ora di wega. Dus ya, ora nos ta usa off season pa echt build up speed mas hopi posibel pa manera bo yega Merca bo ta den top top shape. Awor awor ki bo ta bayendo high A, right? Y cu posibilidad pa dobla? Low A, high A. High A, ok. Bo ta bay spring training na maart, februari? Eind februari. Eind februari bo ta bay spring training. Kiko bo ta haci spring training? Ya, spring training ta. Los? Los? Ya, bo bisa los, pero. Bo ta los caba, pero mi kimen. Prepara pa season, bo bisa. Ok, ok. Abo haya tarea special aki na Aruba bo haci? Si, nos tur ta haya tarea special, mane individualmente bo ta haya, mane bo ta haci nan ke bo subi un tiki peso, bo ke nan baha peso, nan ke bo drecha aki aya. Si nan bo tin tarea bo dje pa next time bai mihor, no. Na abo ki bo haya, Piran? Ami, nan ta ke ami. Mi kami ku un tiki mas kurva. Ti ku seki bo tin ku bai gym. No, ya, esei sowieso. Sowieso bo tin ku bai gym pasobra ku Randolph segun mi tambe nan manda gym. Randolph tambe bira mane mane un monster grandi. E ta e ta e ta rebentando e lugar na field. Kon bai ku bo OTA aki? OTA bai hopi bon. Na na a move mi up des ora season ta kabando. Esei ta bon. Ma un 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 bista di loke e e liga mas alto ta ta. Dor si mi bai bek e aña ku di bin, mi sa kaba ke mi ta spera. Bo sinti bo komodo ora bo bai riba? Ha? Bo sinti bo komodo? Prome prome e ta mane un tiki raro. Pasioso, e ta otro. Pasobra e bo ta e ta nobo. Pero poko poko bo ta kuminsa adjust i ya. Bo ta keda bira mihó. Ken ta bo coach? Ken ta mi coach? Si. Ya, si hopi coach no. Mi bo ke mi na Aruba of na Merca? No, na Merca, na Merca, na Merca. Mi mi ultimo manager ta ta un guy con Grandes Ligas, Morandini, Mickey Morandini. Dus ya, ya bo ta traha ku bo coach, bo coach chikitu, pero hopi cosa bira um, di bo mes. No? Bo sa, hopi hopi hende ta kere ku baseball ta fácil. Baseball no ta fácil. Abo sa esei, bo ta 2 aña bo ta bayendo di dje. Segun mi ta trabaho di ocho ora dan. Ya, tur dia ocho ora. Tur dia ocho ora. Yes. For di mainta trempan te ora bo bai. Mane tin bia bo ta mane series nan, mane hopi series trae otro, mane diesinco dia sigui sin sin break, sin nada, tur dia minko. Bo sin bo sin tremendo condición nan. Bo mester ta hopi fuerte den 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 bo mes, den bo fútbol bo mester ta fuerte, pasobra e season ta largo y tin hopi bus rides na mane dies ora, bo tin dja bo tin bay hunga, tur e cosa tin. Televidente laga nos bai punta mout cortico asina ke los bin bek nos a comenzá nomas ku Jandito Tromp, nos prospecto di Philadelphia Phillies. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Jeandido Tromp di Philadelphia Phillies. Um, Jeandido, ba, ba kuminsá outfield o ba kuminsá, bo ta infield aki na? Aki na Aruba ta segunda base. Si, na Aruba ta infield. Pero mi ta kere dor mi speed mi y ya mi tin basta bon brazo tambe, nan manda mi outfield. Ya, mi mi bate ta. Ki ta bo forsa? Ki ta bo forsa awor kinan, segun bo? Mi forsa awor kinan ta speed y ya subi base mas hopi posibel. Y bo ta subiendo base awor aki hopi? Si, si. Subi base mas hopi posibel y proba score mas carera den den tur e gañanan. Bo tin bo tin algun debilidad ku bo tin ku drecha ainda? No ya, semper tin kono ku bo tin ku drecha. Por ta un tiki mas play discipline. Um, ya, mi fildeo, mi fildeo basta bon. Dus ya, mane kono chikitu. Ku bo tin ku drecha? Ku mi tin ku drecha, mane por ta toka un toko, un puto mas toke. Pero bo bo coachnan ta bisa bo, ey, sa si Janito, si tal kos, mi ke sa bo por mihó. Si, nan nan ta guia bo den e koni. So, pero, pasobra ultimo te keda na bo mes si bo ke hasi o no. Claro, claro, claro. Y bo sa e diferencia entre un big leaguer cu un minor leaguer ta kiribe da, no? Juist. E ta hopi mental. Tur, full, full mental. Full mental, hopi, full, casi full mental e ta. Y bo ta siñando esey ora aki? Si, bo ta siña hopi. Mane, den transcurso di season, poco poco mane, bo ta hasi par di fout chikito, pero bo tin cu zorg pa next bia bo no hasi. Of mane, con cu por yuda bo bira un mihó batidó òf mihó bira un mihó filedó, bo tin ku tuma nan, tu keda kòrda nan pa asina bo sigui progresá. E kon e ta subi bo di liga, e kon e pone bo yega Major League. Abo ta kere ku bo por dal e bala ku mas forsa? Bo por dal ku loke bo a dal te ora aki? Por, por. Djis ya, mas mas eksperensia bo gara, bo ta kuminsá skohe bo pechonan mihó, anto e ora bo hasi mas kos ku e bala. Mi ta imaginá mi recta ta bo lansamento preferí. Mayoria batidor ta recta, riba recta nan ta biba biba wara pa nan remente benta afó. Pero si ya, si nan sa ku bo ta debil debil riba kurva poko ya, nan ta mata bo nan riba esei. No ya, kurva tòg e ta dje e ta dje moeilijk ei, pero kambio ta e kon, kambio esei ta Kualke bon batidor ta hasi mahos riba un kambio. Ya, kambio ta difisil. Pasobra bo no ta wit e, no? Bo no ta wit. Un bon pitcher bo no ta wit un kambio biniendo. Te ora ke ta presenta bo dilanti bo ta mir'é. Bo ta mira el. Kiko bo rekomendá e muchanan? Pasobra tin un par di mucha ku a firma, un mucha un mucha Ismael si ku a firma resientemente. Ki bo ki bo ta rekomendá e muchanan? Mi ta bisa nan traha hopi duru, disiplina i tene loke coachnan tin pa bisa bo. Tuma nan tuma bon nota di nan i keda kòrda nan pa asina bo sigui progresá i no tuma nada for granted. Mi ta bisa keda traha duru nunka no bira floho pasobra e kon yuda bo ku nada. Si bo si bo logra haya break e añanan, bo ta keda den outfield nuevo ta yele? Sa, mi ta keda mi ta keda den outfield. Ken ta center field di Philadelphia awor aki? Awor ki nan ta Ben Rivera. Ok, ta young tambe. Sa, ta young. Si, si, ta young tambe. Dus bo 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 tin chance. Seguro ku pasando la subi tabata bo tabatin Middlebrooks ku bisa ken. Nan la kon bai, segun mi shortstop nan la ka bai. Mi sa si nan tabata base Deal out, I don't know, mi sa kon para kuné. No, ami ami bisa semper, si bo hunga bon, Bo ta bai. Nan ta nan ta traha un lugar pa bo. Bista kai di wou di biaha tambe. Bista kai di wou di biaha tambe. Bo tin momento ku bo ta bo ta bisa caramba, esaki ta e mihó momento ku mi a pasa den e aña ku a pasa aki? Si. Mi a make e All-Star team di e liga ku mi tabata hunga. No, serio? Si, anto ya esei ta ègt un honor pa mi. Claro, claro. P'esei ta pa pa bo ta All-Star, bo sa ke ta nifiká no? All-Star bo ta un di e mihónan. Bo ta un di e mihónan di e liga. Esei ke men ku nan mira algu den bo. Ya, anto djei despues di All-Star e ora nan a subi mi di liga di biaha. Pa bai hai. Ya, dus e wega ta mane ta bon. Tremendo, tremendo, tremendo. Televidente, well, siguiente santo ta na kaminda akinan. Ta e Dios laga ku e kontinuá loke ta hasiendo. Skucha bon for di su coachnan i vooral e traha duro i hinka den su kabes ku e por. Pasobra ku e tin un kampeonato mundial den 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 e nan no ta haya renchi tempe pero e tin un kampeonato mundial tambe aki na Aruba kual hopi aki na Aruba no tin. Hermano, pabien di tremendo aña ku bo tin. Keep it up. Keep it up, keep it up. Bo por, bo por, bo por.